Selamat pagi, ketemu lagi dengan channel Ma Eki. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Oke, pagi ini Ma Eki mau bawa air berobat. Batuk-batuk dia berdahak, dia batuk flu, udah keluar ingus, keluar masuk ingusnya. Baru tadi malam udah agak gelisah. Ya, Ma Eki bawa lah hari ini berobat ke klinik yang dekat aja, gak usah jauh-jauh, karena masih 2 hari batuknya. Jadi pokoknya supaya mencegah tidak lebih parah aja. Oke, mari kita ke klinik. Go, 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 go. Come on. Let's go. Nanti menunggu ngantri di klinik berobat, menunggu batuk, ayo batuk, menunggu di klinik, ngantri di klinik Simpang Beris. Banyak yang sakit, batuk, sehat berobat dulu, menunggu antrian, jangan antrian, tempatnya kecil tapi banyak orangnya. Di Kafe Muslim, klinik Kafe Muslim Simpang Beris namanya. Lagi mengantri panjang, banyak yang sakit ini. Ngantri panjang sejak banyak antrian. Belum demam, masih batuk, tapi udah ngantri dulu berobat. Mak Eki mengantri. Kalau pakai punya isi saya kayaknya semua itu kan bukan satu dua bisa. Ngantri klinik. Pagi. Ngantuk deh nunggu. Itu kelamaan, panjang kali antrian dari tadi. Ngantuk. Gaya. Antibiotik ini baru tadi atik. Selesai, tinggal pulang.
berobat. Sekarang waktunya pulang. Biar istirahat anaknya. Ayo, supaya sehat. Ayo, jaga kesehatan.